Une course, pas pour de rire, mais pour le fun quand même, sans perdant, mais sans vainqueur non plus, juste pour le plaisir d'enfiler un pareo, de mettre un joli laï autour du cou et de profiter d'un rayon de soleil entre deux averses. En fin de matinée, ce n'était pas gagné. Le vent s'est levé et ça promet d'être une course assez dure, hard, mais on va s'adapter et on va essayer de faire un départ plus en faisant du downwind, c'est-à-dire du surf, pour une petite course à pied sur la plage en tenue traditionnelle. D'autres rencontres entre pros et amateurs devaient se jouer sur le plan d'eau dans d'autres disciplines, mais la météo a chamboulé le programme. Tant pis, le message est passé, celui des ambassadeurs de la pirogue Okulea, qui a inspiré les organisateurs. Nous avons voulu faire revivre le message que Okulea nous a transmis lorsqu'il est venu ici. Et la pirogue actuellement est partie de chez nous pour faire un tour du monde et puis pour diffuser et sensibiliser le monde entier au message Malama Onu, la protection de nos lagons, la protection de notre environnement. Et quand il pleut, que le lagon devient gris, que les bourrasques de vent emportent les meilleures intentions, eh bien il n'y a plus qu'une solution, manger et si possible des mets divins cuits à l'étouffée pour oublier qu'on a presque eu froid aujourd'hui à Mataya. Là, on est à peu près 6 à 8 personnes. Combien de couverts? Donc aujourd'hui, c'est pour 150 personnes. Il est réussi aujourd'hui le marathon? Oui, voilà, comme d'habitude, quoi. Il est assez réussi malgré le temps. Bon, on a assez bien réussi notre coup, quoi. Et personne ne l'a raté non plus. C'était une belle journée, mouillée certes, ce qui a finalement peu dérangé.